أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга а. Вай бусалба нохчий вежарий, йижарий, хӀокху декъашхошка, тобан декъашхошка. ХӀокху тӀаьхьарчу кхаа дийнахь вайна хезниг, вай массарна сингаттаме даьлланиг, халонга даьлланиг, оцу хьокъехь вистхила лерина ву со. Иза оцу Бельгехь Асланбекна, цуьнца цуьнан накъосташна, царна дина болу тешнабехк, царна йина ямартло цу хьокъехь ду. Уггар хьалхарчу декъехь суна оцу Асланбекан верасашка, цуьнан тӀаьхьалонашка, тӀаккха вай дерриге а нохчийн къоме, хӀунда аьлча Асланбек санна волу къонах дӀакхалхар, вайна юкъера дӀавалар, иза дерриге а къомана, махкана эшам бу и, цунна, суна и вевзаш вацара, амма цунна дина долчу тоьшаллаш тӀе а тевжина ду вай дуьйцуш дерг, вай бохуш дерг. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала декъал войла Асланбек, делахь цигахь кхин дӀакхелхина болу вежарий. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан, везан Дела. ХӀокху безачу мархий баттахь, багахь марха а долуш, хӀокху пана махкахь, Дела реза волчу некъаца араваьлла, маслаӀатана юкъагӀертинчехь, иштта тешнабехк а бина дӀакхелхина нах бу уьш. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь, уьш декъал хилла, уьш декъал хиллачарах бу аьлла тешна а ду вай. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала декъал бойла уьш, гӀазоташ къобалдойла церан, Дала декъал бойла уьш, тӀехьа дала вай. Цуьнан дакъа мел долчун, цуьнан верасашна а, цуьнан тӀаьхьалонна а оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала ийман, собар лойла, везан Дела. Ма хала хӀума ду-кх и дан, ма хала хӀума ду-кх и доьзалшна а ду, цуьнан верасашна а ду, и санна болу да хӀусам тӀера дӀавалар, ваша доьзалшна юкъера дӀакъастар, цӀийнан юкъера дӀакъастар, къоман юкъера иштта стаг дӀавалар, дерриге а къоман эшам бу-кх иза. Дерриге а Мухьаммад умматан эшам бу-кх и, хӀунда аьлча цо шен лар, цо хьабеана болчу некъа тӀехь цо йитина йолу лар тахана цуьнан сагӀа дуьйцуш, цо дина долу сагӀанаш дуьйцуш бусалба вежарий бу тахана къамел деш. Цо гойту и дерриге а Мухьаммад умматана и эшам хилар. Таханлерчу дийнахь и санна болу нах а вайна оьшуш бу, чӀогӀа оьшуш бу. ХӀунда аьлча цара Дела резаварца, церан доӀанна Дала жоп даларца хӀара вайна тахана тӀебеана болу бала, сингаттам, бохам вай къоман тӀехь хилла а ца Ӏаш, хӀара вай дерриге а Мухьаммад умматан тӀехь лаьтташ болу хӀара бала, сингаттам дӀаайбен берш и Асланбекара санна болу нах бу. Цундела эшам бу иза. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла царах. Дала и санна болу къонахий вайна юкъахь а дебабойла, эша ма бойла, везан Дела. Тахана хӀара гӀуллакх хьахаделлачхьана дуьйна дӀа дукхе а дукха сингаттам хиларе терра массара а билгалдохуш дуьйцуш ду-кх вай, хӀун дан деза, хӀун хила деза, хӀун нисдан деза. ХӀун хилча тахана вай къоман тӀехь, вай нахана тӀехь долуш долу хьал хийцалур ду. ХӀунда аьлча хӀокху масийтта бӀешерашкахь вайна тӀехь йина йолу харцо, вайна тӀехь лелийна йолу харцо, вай къоман тӀехь лаьттина болу бала а, сингаттам уггар хьалхарчу декъехь, хьалхарчу декъехь Зияуддис ма-аллара, вай къам бусалба динах тохо, оцу бусалба дин чуьра арадевллачул тӀаьхьа вешан къоман гӀиллакхех дохадан а, къоман амалах дохадан а, вайна тӀехь лелийна йолу харцо, вай къоман тӀехь лаьттина болу бала уггар хьалха, элхьамдулиллахӀ, олу вай, вай бусалбанаш хилар. ТӀаккха тахана вайца мел беш болу тӀом, вайца хьан мел деш долу хӀума, и дерриге а и вайгара нохчалла дӀадаккха, оцу тӀехь беш болх бу вай. И оцу динца йолу агӀо хьалха яккхар а, цкъа хьалха вай оцу нохчаллех доьхначул тӀаьхьа, оцу бусалба динца долу хӀуманна тӀехь вай харц новкъа довлалур дуйла, вай дахалур дуйла а хууш, вай мостагӀчо оццул а хьалха баьккхина бу-кх тахана вайна тӀехь вай нохчаллех дохош болу некъ. Шаьш хӀокху масийтта бӀешарахь вайна тӀемина болчу тӀеӀаткъамашца шайга и ца дадалар бахьана а долуш, тахана вайна юккъера нах и дуьххьал дӀа, и вай оцу нохчаллах, вай гӀиллакхех, Дела реза волуш долчу вай Ӏадатех вай дохош, вай къам сийсаздеш, вайна тӀехӀоттийна тахана и вай мотт буьйцуш а йовсарш ду-кх тахана оцу цӀахь Ӏаш. ТӀаккха вай тахана хӀокху хьолера нисден дерг, хӀокху вайна тӀебеана бала вайна тӀера дӀаайбен дерг хӀун ду? ХӀуъу дина, хӀуъу леллина, хӀуъу хилла вай и ДегӀастан чу хӀара вешан тӀаьхье юхаерзар, хӀара юхакхачар. Вай махкара вайл хьалха а ихна нах дӀа. Паччахь заманахь дуьйна дӀа, 25 шарахь тӀемаш бича, оцу тӀеман кӀела а бисина къар а ца бала, оцу тӀедеанчу Ӏедална, тӀамца эшийча оцу тӀедеанчу Ӏедал долу оцу керста гӀазкхий, муьжгийн Ӏедална кӀел ца совца, вай нах а махка буьйлуш дӀаихна. Хьалха дӀаихначарна юкъахь тахана и нах нохчий а бисина, уьш бусалба а бисина, уьш хӀунда бисина? Дера бисина, уьш шаьш махках бевллехь а, шаьш дӀакхаьчна болчу нехан хийра махкахь, шайн ярташ йохкуш, шайн доьзалш чохь, шайлахь, оцу вай цӀера, оцу ДегӀастан чуьра и марзо а, гӀиллакх а, и дерриге а цара лардина дела, уьш тахана бусалбанаш а бисина, уьш нохчий а бисина. Уьш цхьана юрт юьллий, оцу цхьана юьртахь баха тарбала дӀанисбелла уьш. Цхьаъ йиллинехь, шиъ йиллинехь ярташ. ТӀаккха церан тӀедолча цигахь уьш тӀебиссина болчу Ӏедалша, царна уьш оцу шайн нохчаллех бохо гӀерташа, тӀеӀаткъамаш а ца хилла царна тӀебеш. Цаьрга шайн нохчалла а лардайтина, шайн Ӏедална, шайн махкана, шайн махкахь долуш долчу низамашна уьш дуьхьал ца хилчахьана, царна и мегна, цара и лардайтина. Цара и лардина. А тахана вай, хӀара вай тӀаьхьенаш, иштта оцу тӀамах, оцу харцонах, вай цӀахь лаьтташ долчу, оцу вайна тӀебеана болчу тӀамах бовдийна хьабалийна бу вай, амма вай хӀара дуьне мадду даьржина ду. ХӀара дуьне мадду вай даьржина ду. Вай цхьана юьртахь 200 доьзал нисбелча, цхьана гӀалахь 200 доьзал, 300 доьзал нисбелча, уьш оццул, оцу гӀала и жима елахь, йоккха елахь, цигахь баьржина бу уьш. Церан таханлерчу дийнахь шайн чу баха а, вовшах кхета а, тӀегулбала а цхьа а меттиг яц церан. Цхьа а кхерч бац церан, маьждиг дац церан, я кхин йолу хӀусамаш яц церан. Китай гӀаланаш, Чинти гӀаланаш йоцуша хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а меттиг яц. Уьш а оцу Чинти пачхьалкх урхалло, цара ехкина ю уьш, цара латтош ю уьш. Наха а цунна гӀо деш ду. Цундела вай хьалхарчу декъехь тахана вайна, вай хӀара тӀаьхье я ца яйта, вай тӀера вай хьал хийцадалийта, и хьал вайна тӀера хӀара сингаттам, бала айа, вайна оьшуш дерг вешан пачхьалкх хилар ду. Вешан пачхьалкх хилар, оцу вешан мехкан дай хилар. ХӀинца и цӀахь долу хьал тахана хийца а делла дӀахӀоьттича, хӀокху аренца вай тасина болу зирх а, вай хӀокху аренца тасаелла йолу зӀенаш, вай гергарлонаш, вай кхузахь охьабиллина болу бух а, иза хадо мегар дац, и хедар бац. ТӀаккха и вай пачхьалкх кхоллаеллачул тӀаьхьа кхузахь хьалакхуьуш долу хӀара чӀорнаш, хӀорш да ца дайта, хӀокхарах нохчий хилийта, бусалба бисийта, тӀаккха оцу вай пачхьалкх цӀараха вай хӀара вешан нах бехаш болболчу меттигахь массанхьа фондаш йийр ю, кхерчаш йохкар ю, кхидолу а царна оьшуш долу хьашт кхочушдийр ду, вешан ДегӀастан чохь даймехкахь уьш цӀа бахка, царна хан яккха меттигаш йийр ю. Оцуьнций бен вайга и чкъор ларлур дац, вешан тӀаьхье а ларлур яц. И бохург хӀун ду? Уггар хьалхарчу декъехь вайна тахана оьшуш ерг вешан пачхьалкх хилар ю, вешан мехкан дай хилар ду. ТӀаккха вай пачхьалкх юй, яций, и вай пачхьалкх юйла хаа ма хаий, вайна хаьа и массарна а. И пачхьалкх хиллийла а хаьа вайна. И вон хиллехь, дика хиллехь, и пачхьалкх кхоллаелла йитинехь, ца йитинехь, амма я ма ю иза, тахана а ма ю иза. ХӀунда аьлча и пачхьалкхехь баьхна, и пачхьалкх дагайогӀуш, оцу пачхьалкх кхолла гӀерташ къахьегна болу нах, уьш тахана а дийна ма бу. Уьш тахана хӀокху мехкахь ма бу, хӀокху махкашкахь ма бу. Церан тӀаьхье ма ю вай хьалха динчу къамелехь санна тахана и я кечъелли. ХӀунда аьлча оцу балхахь къахьегна болу нехан доьзалш я цӀа баха йиш йолуш бац уьш, я цӀахь болу шайн уьйраш санна цаьрца гергарлонаш латто йиш йолуш бац. И бу вайгара тахана вай мостагӀчо вайна тӀебеш болу тӀеӀаткъам, вай тӀаьхье нохчаллех йохаян. ЦӀахь берш ша хӀокху пана махкахь баржа а бина, хӀей, ю цара тӀаьхье, ой, арахь берш иштта бойуш бу цара, цӀахь берш оцу шайн пропаганди, идеологи кӀела а хьарчийна, дийнахь, буса, дийнахь, буса, 24 сохьтехь уьш нохчаллех бохо гӀерташ, ийманах бохо гӀерташ, церан шайн хиллиг, леллиг, шайн сийлахь истори и царна йицъялийта гӀерташ, цаьрца беш боккха болх, инзаре болх ма бу цара. ТӀаккха вай тахана дуьйцуш дерг, вай тахана хӀораммо а ша дӀаолуш долчу дешна тӀехь вай къамел дешначо билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Сийлахьчу къоман тӀаьхье ю, сийлахь къонахий, турпалхой, кхузахь болу кегийрхой, цара айдина сий дойуш бац. Кхузахь болу кегийрхой вай оцу вешан сийлахь махках ара а баьхна, хьа а балийна, хӀокху хӀокхера, хӀокху уьн юккъе кхиссана бу вай уьш. И сийлахь къонахий сийсаз беш берш тахана вай цӀахь Ӏаш бу. Ас вай баккхийчаьрга ду сан и къамел тахана, сан кегийрхошка а дац и къамел. Вай баккхийчаьрга, хӀара хилларг, лелларг хаа а хууш, дага а догӀуш Ӏаш болчаьрга ду сан иза. Цара муьлххачо олу шайн хӀусамехь, шайн доьзалехь а, и цӀахь Ӏаш долуш уьш йовсарш ду шуна. Цара а сийсазбеш болу къонахий, уьш турпалхой бу шуна. Уьш турпал къонахий бу шуна, нохчийн къоман а, бусалба дин дуьхьа шайн са дӀаделла дӀабахана къонахий бу шуна, тахана цара сийсазбеш берш, цара жоьлгаш ю бохуш, церан сий дайа гӀерташ берш. Церан тӀаьхьенаш ю шуна цара цӀахь бисниш, кхуза арабовла ца беллиш цара цӀахь бисниш, и церан тӀаьхьенаш ю шуна цара бойуш берш, хӀаллакбеш берш. Тахана хӀара вешан тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье Ӏере йина, Ӏере йина, хӀокхарна мила ву ца хаьа. ХӀунда ца хаьа? И ца хаар хьенан бехк бу? Оцу дера вазлор бу, оцу кегийрхой дай-наной бехк бу-кх иза. Оцу кегийрхой дай-наной бехк бу-кх иза, царна церан ойланаш, церан кхетамаш кегийна хилар, уьш баьржина хилар. Дала декъал войла, Дала гечдойла, Дагаев Валида. Цо аьлла долу цхьа хӀума ас хьуьлла бергахь вай вовшахкхетчахьана, ас дийца а дийцара иза. Суна делахь а, и тахана а и билгалдаккха лаьа суна, хӀунда аьлча вай хӀетахь и хьахийнехь а, оцу чохь ладоьгӀуш хилла болчу нахана, и кхечу майдане даьллехь, цуьнга ладоьгӀучарна, оцунах кхоччуш ойла ца йина, оцунах кхета ца кхетта уьш. Ца кхетта аьлла хета-кх суна, хӀунда аьлча уьш кхеттехьара, вай оцунна маьӀна дан вайна хиънехьара, тахана вайгахь долу хьал вайгахь ца хила мегара аьлла хета-кх суна. И маца дара? И хьалхара тӀом дӀа а баьлла, оцу оьрсаша, оцу муьжгаша вайна юккъе даржийна долу питана дуй, и питана бахьана долуша, и дай махка ларбеш, белш-белшах а гӀортийна, оцу гӀуллакх, оцу харцонна дуьхьал лаьттина болу къонахий, хӀинца сайташ ю, уьш хьалха телевиденеш яра, шиъ, кхоъ, йиъ телевидени яра вай цӀахь болх беш. Оцу телевиденешкахь цхьаберш цхьанне дӀалуьйш, вуьйш вукхарна хьалуьйш, и вай турпалхой ойхьазбовла буьйлабеллачу хенахь аьлла дара иза. ХӀеттахь даьккхина дара Алиев ГӀапурс даьккхина долу илли. Иза илли хилла Ӏаш дац иза. Иза тӀаьхьа тӀейогӀучу заманна, тӀаьхьалонна, тӀаьхьенна, вай адама цхьа уггар доккхачарах тӀе тидам а бохуьйтуш, вай тӀаьхье кхиа езаш, сиха мало къонахий зама, оцу дешнашка ладогӀа аша. Оцу хенахь яьккхина яра иза, аьлла дара и Валидас аьлларг а. Валидига хаттар динера оцу хенахь: «Валид, хьо вистхуьлуш ма вац, хьо илли доккхуш ма вац, илли олуш ма вац хӀокху заманахь. ХӀун ду и?» аьлла. Дагаев Валида элира: «Дец хьуна, дец хьуна, илли даккха а хала ма дацара хьуна, илли ала а хала ма дацара хьуна, тахана мила хьасто веза сайна хаахьара», аьлла. Мила хьасто веза сайна хаахьара аьлла. Тахана и ду оцу вай кегийрхой корта хьере бинарг, и ду. Царна цхьана хьагӀур кхечу пачхьалкхашкахула, кхечу меттанашкахула, кхечу къаьмнаш юккъера хьаоьхуш, и цхьацца хаамаш бу: Джохар турпалхо вара, Аслан Зеламха турпалхо вара, Шамил Басаев, Гилаев Хьамзат, уьш къоман турпалхой бара, уьш Делан муджахӀидаш бара, уьш Дела резавинчарах, хӀара дерриге а Мухьаммадан умматана масал долуш къонахий бара бохуш хьаоьхуш, и хаамаш бу царна, а вай ДегӀастан чуьра аша тахана хьо меттехь шайн телевизор шуй, шайн оцу берашна аша чу яхкина йолу оцу кадыровский, путинский пропаганда дӀакхехьа аша чу яхкина телевизорш чохь уьш йовсарш дара, уьш боьха нах бара, уьш къуй бара, уьш нохчийн къоман мостагӀий бара. Тахана царах тӀаьхьа бисина болу цхьа нах бу, нохчийн къам дендала ца дуьтуш, оцу Европехь Ӏаш. Делан неӀалт хуьйла царна. Дала хӀаллакбойла уьш бохуш, неӀалташ кхайкхадеш, и кхайкхош долу неӀалташ шайн телевизорш чохь оцу шайн кегийрхошна дӀахозуьйтуш Ӏаш берш, тахана хӀара мила мила ву хууш, хӀун хӀун ду хууш Ӏаш болу баккхий нах бу. Церан бехк бу. Оцу кегийрхой ойланаш кегаелла хилар церан бехк. Политик ма йийца, политика муха ца юьйцу аша шу дукха дагӀарш? Политик ма ю, шу кхузахь хилар уггар хьалхарчу декъехь политик ма ю. Оцу политико дохийна даржийна лелаш ма ду вай. И нохчийн къоман политик вайна нисъян ца хаар бахьана долуш, таханлерчу дийне хьан ма кхаьчча вай? Тахана-м ца кхаьчча, хӀокху тӀаьхьарлерчу маситта бӀешар чохь кхаьчча-кх, вайна деш дерг хӀун ду, вайна лелош дерг хӀун ду, вайна хуьлуш дерг хӀун ду, таханлерчу дийне вай хӀунда кхаьчча? Вай къом бан гӀовттуш хилла-кх вайна тӀевеанчу мостагӀчунна дуьхьал. Оцу къомо цхьа тоба, хьалакхуьуш долу цхьа чкъор, къонахий буй, турпалхой. Оцу къоман юкъера и турпалхой оцу мостагӀах лата ара волуш хилла. Летий, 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 доьналла мел дерг, ийман мел дерг, яхь мел ерг, къонах мел верг, 5 шарахь, 10 шарахь, 15 шарахь, 20 шарахь тӀемаш а беш, дӀакхелхаш хилла. И тӀом мостагӀчун толаме боьрзуш хилла. ДӀакхелхаш берш, дӀакхелхаш хилла вай. Бух бисина болу, и доьналла долу, ийман долу, яхь йолу нах оцу тӀедеана долчу харц Ӏедална кӀел ца совца, махках а бовлий, ара а бовлий, дӀабоьлхуш хилла вай. ТӀаккха юха а оцу вай махкахь дӀахуьйдина долу цӀий дуй вай муджахӀидийн, вай турпалхой, нохчийн къонахийн цӀий оцу лаьттах дӀахуьйдаделла, оцу лаьтта тӀехь хьалакхуьуш долу чкъор юха а ийманца, доьналлица, нохчаллица, къонахаллица и чкъор хьалакхуьуш хилла, и чкъор хьала а кхиъна, уьш ден ма-беллинехь, ткъа церан хӀума оцу махкахь тола доладелча, къоман политикица долу хьал цара айадина и дӀадахьа доладелча, и нах оцу тӀаме бохий, юха а тӀам, оцу тӀам тӀе дӀа а уьттий, и чкъор дӀадолуш хилла. Иштта хьайогӀуш, иштта хьабогӀуш мур бу-кх хӀара, хӀара тахана вайна тӀекхаьчнарг 10-гӀа я 15-гӀа ала мегар долуш мур бу-кх. ТӀаккха тахана а хӀара дӀаберзийта вайна оьшуш ерг хӀун ю? Политика ю. Политика, национальная политика, национальная идея, къоман политика, къоман идея, къоман цхьаалла чӀагӀъялла. А къоман цхьаалла стен тӀехь чӀагӀлуш ю? Къоман барт тӀехь чӀагӀлуш ю. И барт мича тӀехь хуьлуш бу? Оцу мехкан дай хилий бен, кхидӀа болу цхьа а барт бац хуьлуш къоман юкъахь. Оцу къоман шайн мехкан дай хилла барт хилчий бен, цхьана а къоман пачхьалкх хилла яц. Оцу барт хилла болчу наха шайн мехкан дай а хуьлий, пачхьалкх дӀахӀоттош хилла. И пачхьалкх дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа вай цул тӀаьхьа хуьлуш ду, вай дӀа мел дуьйцуш долу важа долу хӀуманаш дуй. Диаспораш тӀаккха онда хуьлуш ю, тӀаккха дуьненан юкъахь вай иштта мийра а бетташ, дехьа-сехьа а кхуьйсуш, вай ловзор дац. Дагадеанчо шайна киснара хьа а дохуш, вайна тӀе герзаш деттар дац. Вай дойур дац тӀаккха. ХӀунда аьлча вай къам ду. Вай къам хиллийла хуур ду, вай къам дуйла хуур ду дуьненна а. Вай бахам боху сийлахь турпал нохчийн къам. Вай вешан мехкан дай хиллалц, вай вовшах туьйранаш-м дуьйцур ду, вай мел чӀогӀа нах ду, вай мел чӀогӀа сийлахь истори ю, вай мел чӀогӀа тӀемаш бина, вай мел чӀогӀа къийсамехь лаьттина, вай дуьйцур-м ду, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье иштта хьере хьала а кхиийр ю вай, цхьаболчара кхин бохур ду, амма хӀокху къоман юкъахь йолуш йолу цхьааллий, хӀокху къоман юкъахь болуш болу бартий иза-м хир бац. Царна дуьхьал берш шу хӀоттинчу Ӏедална реза хӀунда дацара бохуш, оцу цӀахь берш хӀаллакбийр бу, кхузахь арахь долу вай, хӀетте-ветте а тахана вайх хуьлуш дерг а, кхузахь хилла кечделларг а, и шуна гуш ду. Некъ цхьаъ бен бац. Аша дукха дийцахь, аша хаза дийцахь, аша мел дукхе а дукха чӀогӀа предложенеш, масалш даладахь, историн масалш аша даладахь, аша муьлхха а хӀума дийцахь, таханлерчу дийнахь вай вешан пачхьалкх а хилла дӀахӀитталца, хӀара вайна тӀера хӀума хийцалур дац, АллахӀ Дала а вайна тӀера хуьйцур дац. Оцу Къуръан чохь веза хин волчу АллахӀ Дала вайга хьан бохуш ду, ас хӀинца деш долу къамел бусалба нахе деш ду, оцу бусалба нахана кхета дезаш дерг, оцу АллахӀ Дала вайга аьлларг хӀун ду? Вайна тӀера хьал вай ваьш хийццалца. ХӀара дуьйцу, хӀара турпалхой, Ади Сурхо, Исмаил Дуд, Мади Джаммиз, Джуми Ахтул, аша мел къонахий бара, уьш оьрсийн пачхьалкхана дуьхьал лаьттина бара, уьш оьрсийн пачхьалкхашца летта бара, уьш цаьрца цхьаьна тӀемаш бина бара, уьш бойуш турпалхой бу, цундела церан цӀераш анди ю, уьш исторехь хила беза бохуш, и дуьйцуш, цхьа тӀаьхье хьала а кхиийой, и тӀаьхье хьалакхиийна тӀе тӀам тӀе а хӀоттайой, и тӀам тӀе ара а йолийти, тӀаккха уьш бохка а бухки, охьаховшу. ХӀунда аьлча вайн цхьа жимма кхерам тӀе ма беънехь а, вай тхо политикехь дац, тхо хӀара а дац, тхо тӀемалой дац, Дала вайга тӀом бе а ца боху, Дала вай шаьш тоьлан боцу тӀом кӀела а соцу, я кӀела а соций Ӏад Ӏе дезара? ХӀа, кӀела а соьцана хӀокху тӀаьхьарлерчу бӀешар чохь вай тӀемаш ца беш Ӏад Ӏийнехьара, я къам хилча дӀадаьлла, дӀадойла даьлла хир дара вай? Я и хьал тӀаьхьа тӀекхуьуш болу тӀем, оцу тӀамехь вай хӀаллакбеш болчу къонахаша пачхьалкх кхоьллина хир яра, оцу шайн мехкан дай а хилла дац. Оцу шиннах цхьаъ бен дац шуна вай таханлерчу дийнахь. Вай дийца а дийцахь. Оцу веза хин волчу АллахӀ Дала коьртачу хӀуманах тӀаьхьа а кхиъна, коьртачу хӀуманна тӀаьхьа нисса а делла, Дала бохучу тӀаьхьа нисделла, оцу вешан мехкан дай хилла, хӀара вешан тӀаьхье кхиийта я ца яйта, оцу вешан мехкан дай хилла, Дала ницкъ лойла вай. Дала вай кхетам оцу тӀе берзабойла. Таханлерчу дийнахь аз юха а боху, оцу вешан мехкан вай дай хилла, вай тӀом бан безаш бац, вай лелха дезаш дац, вай лета дезаш дац, вай хӀокху дуьненан тахана дӀакхайкхо дезаш ду, тхо тхешан махках дохийна лелаш къам ду. Тхоьгара тхан мохк дӀабаьккхина, тхоьгара тхан пачхьалкх дӀаяьккхина, Тахана а тхуна тӀехаийна, шуна тӀехӀиттина хилла волу Квислинг ву, къоман йовсарш ду, тахана тхо тӀехь, тхан къоман тӀехь эр доккхуш дерш. И дӀаала. И дӀаалар. И вай дӀа муха олу? И вай муха дӀакхайкхадо дуьнене? Оцунна тӀехь ойла ю вай тахана еш. Оцунна тӀехь ойла а йина, цу тӀехь цхьа ницкъ вовшах а кхетта, цхьа ницкъ чӀагӀбаллалц цхьа а хӀума хир дац. Вайна Дала мукъалахь, хӀара ваьш лелош долу бахьанаш дӀалелор ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай кхунах юха а довр дац, тахана вайн кара, шуьга кара деш долу къамел а вай майра дан хӀунда ду аьлча, майра дан хӀара йиш хӀунда ю, хӀунда аьлча хӀокхунах тахана пачхьалкх хилла дӀа а хӀоьттина, вай оцу дай, мехкан дай а хилла вай дӀахӀиттича, хӀокхуьнан цхьанна а тайпана, хӀокхуьнан хьалхе эцна, я хӀокхунах хин йолу кӀалдамаш яа вай кийча дац, вай къена ду, вай хан дӀаяьлла. Амма вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна ойла еш ду-кх вай. Уьш бу баха безаш берш, Ӏе безаш берш. ТӀаккха вайга боху аса тахана хӀара къам тӀам тӀе а дигар вай, хӀара къам тӀамах хьалха а даьккхар вай, тӀам юкъа а озийра вай, юха хьалха а даьккхар вай, юха шолгӀа оцу тӀам юкъа а, тӀам кӀел юкъа а дигна вай хӀара къам, вай бахьана долуш. Вайна оцу вешан цӀахь арадовла лелаш долу и йовсарш совцадан ца хаар, ца лаар бахьана долуш, юха а Дала хӀара вайна бекхам беш, хӀара тӀом тӀе а баийтина, харцо тӀе а яийтина. Тахана а нагахь санна вай цунах кхета ца кхетахь, вайна тӀера хӀара бала а, сингаттам дӀа а ойур бац. Оцу везан волчу АллахӀ Дала оцунах кхетам хила, хӀокху вешан мехкан дай хила, хӀокху меттехь ваьш яьржина, яй араяьккхина лелаш йолу нохчийн тӀаьхье цӀа ерзайо, оцу нохчийн тӀаьхьенна цигахь шайн бух хилийта ницкъ лойла вайн везан Дела. Дала цу тӀехь кхетам чӀагӀбойла вайн. Оцу везан волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу.